Haina hailam second no kok borok hindi tag and entertainment YouTube channel tini bo haina haina bagi latest video tui phekwa je chini Bubagra bo baikinika je chini Tipra hasteni मुख्यमंत्री मानिक साहा no tamni hinke bo ono salanaika je sini Tipra soroni bagai kisisa hamjakmung tongka hinggakai bo naine kamu je chini je kok borok je roman script bai bo abono sirinani bagi bo chaito khama hini chini Bubagra bo sananaika lukurok no gapadi Bubagra tam hini bo Sakha obidin bisingpri saiman lainai gapadi tini bidino chenglai sinai Sini Bubagra obahike bo tweet klaika bini tweet tike je Manik babu you are right in one thing many people have tried and will try to pull Tiprasa whatever it is me or a poor person in a bless let me assure you neither you nor the powerful people sitting in power right now can pull the Tiprasa anymore if you have 1 inch of love for us the indigenous people speak for the exclusion of the current script and inclusion of Roman script in CBSC ini sini Bubagra o jagawa bo tweet khlai Sakha hinge o jaga Bubagra sananaika je Manik babu kok kaisa hangka omahai gabang kok borokno je Tiprasa rokno sia sonamnani naika kami eba kamini gri boro rokno phano thun bukka sanamnan naikha ang tongsak ani Tiprasa rokno norok bukka eba sia sanami manana hinai ta khakadi ni bo Sakha nin thaniwo tumungno ek enchi phano Tiprasa rokni bagai nini kisisa phano hamjakma tongka hinggakai tabukni je script no nung subayoi mane tabukni script mane bangla script to mas hisina hini sairi diba kai a je bangla script no noroi je script bai sina nango a script no nung siri kamu ini o jagao sananai ka chini Bubagra khel khadi o jaga tamsaka ek enchi phano Tiprasa rokni phasingo mini hamjakma tongka hinggakai je bangla script no noroi nung english script bai sirina bagai nung chaito khamu enai chini Bubagra sananaika gai sabole wan chunai tong sin Tiprasa ni bagai chini Bubagra simino wan chugei wan chukchini wan chugei wawo sukrugo khlai botini o tweet khlaimani chini Tiprasa rokni bagai chini Tiprani je chief minister eba मुख्यमंत्री Manik Saha saimanthun nei botini o tweet khlaimani khajana Manik kiti sandrok saiman kana tabu phano chini Bubagra chaito guino tongo je bangla script no noroi roman script bai akok borok language no sirinani tei bo tabu phano chaito gui tongo hingke tini baga sukno norok o video no chajaka hinggakai like share comment khlaina ta pogdi ga oma haina update nai tonga muchumi tongo hingkai kok borok ni tech entertainment YouTube channel na subscribe khlai tondi haina haina next video ma laifinai jotono na hambai bye